أشهد أن لا إله إلا الله الكريم المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد منبع الأكوان، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى آخر الزمان، أما بعد. Adalah keberuntungan yang besar yang kita dapatkan apabila mulut kita yang penuh dosa ini diberikan Allah izin untuk melantunkan pujian-pujian kepada kekasihnya, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena hakikatnya, mulut kita ini bisa bersuara untuk memuji kepada baginda Nabi, itu adalah Allah yang menggerakkan mulut kita. Jadi sebenarnya kita ini cuma jadi kenyataan dari pujian Allah bagi kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka alangkah beruntungnya diri kita yang penuh dosa ini dipilih menjadi mazhar atau kenyataan pujian Allah bagi makhluk ciptaannya yang paling dicintainya, yang paling disayanginya, yang paling dikasihinya, yaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Memuji baginda Nabi adalah salah satu jalan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita memuji baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bukan berarti kita terdinding, terhijab dengan Allah. Malahan, dengan menjadikan Nabi sebagai wasilah, sebagai wasitah, sebagai perantara, maka hati kita akan semakin tajam dalam musyahadah, memandang keelokan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah makhluk ciptaan Allah yang menjadi wasilah atau perantara yang agung antara Allah dan hambanya. Allah tahu bahwa kita hamba kada mungkin untuk mengenal zat Allah yang begitu agung. Allah tahu bahwa kita hamba yang lemah ini kada mungkin bisa ma'rifat dengan Allah yang begitu agung. Karena itu, Allah menciptakan wasilah atau perantara yang dengan perantara itu, apabila kita mengenalinya, kita mendekatinya, sama hakikatnya kita mengenali Allah, sama hakikatnya kita mendekati Allah Subhanahu wa taala. "من يطع الرسول فقد أطاع الله." Barang siapa taat akan Rasulullah, hakikatnya dia taat akan Allah Subhanahu wa taala. Ini Allah menegaskan seperti itu. "من يطع الرسول فقد أطاع الله." Siapa taat akan Rasulullah, hakikatnya dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Karena itu, sungguh beruntung bagi seseorang yang mau menjadikan Nabi sebagai wasilah atau perantara dia dalam menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kita menjadikan Nabi sebagai wasilah kita dalam menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pertama adalah dengan memperbanyak salawat kepada baginda Nabi. Salawat kepada baginda Nabi itu ada terbagi dua. Ada salawat yang bahuruf basuara, seperti sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat yang berhuruf basuara. Yang kedua, ada salawat yang kada bahuruf, kada basuara. Nah, itulah seseorang yang memusyahadahkan Rasulullah. Dan ini mesti harus sesuai dengan apa yang diajarkan Rasulullah. Misalnya ketika dia mengamalkan sunnah Rasulullah, kaya apa makannya Rasulullah. Lalu ketika dia makan, dia ingat, inilah makannya Rasulullah. Ketika dia makan itu, hakikatnya dia bersalawat kepada baginda Rasulullah. Dan orang yang bersalawat semacam itu, Allah menjanjikan, "Yaghfir lakum dzunubakum. Yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Yang pertama, orang itu dapat kecintaan dari Allah. Nang kedua, orang itu dapat maghfirah, keampunan dosa-dosa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi terserah kita aja handak nang mana nang kita handak amalkan. Tapi yang terbaik kedua-duanya. Mulut kita bersalawat lawan Nabi dan salawat yang berhuruf bersuara, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sambil kita belajar menuntut ilmu bagaimana cara makan Nabi, bagaimana cara tidur Nabi, bagaimana cara berpakaian Nabi, belajar gitu. Jadi ketika kita maamalakan apa yang diajarkan oleh Nabi, kita jangan lagi memandang ini kisah diri kita, tapi yang dilihat ini adalah kisahnya Nabi. Nah, kisahnya Nabi. Kalau kaya apa kisahnya Nabi ini berpakaian, kaya apa kisahnya Nabi guring, kaya apa kisahnya Nabi keluar pada rumah, kaya apa kisahnya Nabi waktu sidin sembahyang, kaya apa Nabi maangkat takbir. Ini kisahnya Nabi maangkat takbir karena kita manuruti gawian sidin. Kaya apa kisahnya Nabi ruku, kaya apa kisahnya Nabi sujud. Jadi kisah Nabi aja lagi. Kisah kita hilang sudah. Kadada lagi di situ ujub. Mun ujub kadada, kadada jua sumbung. Karena ujub itu pungkalanya, cabangnya ya sumbung. Gara-gara urang bangga lawan dirinya, lalu inya merasakan kebesaran dirinya dari orang lain. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orang seperti itu akan mendapatkan kelezatan yang luar biasa dalam setiap ibadahnya. Karena dia selalu bersama Nabi. Selalu bersama baginda Nabi. Amun kita kada kawa kedua-duanya, karena masalah hati ini masalah yang paling rumit. Paling tidak muntung barang kita bersalawat. Karena walaupun dengan hanya muntung nang bersalawat, sudah untung. Dan salawat itu walaupun muntung haja nang ingat, hati kada ingat, itu nang satu salawat dapat 10 rahmat. Kita aku sering mendengar siapa bersalawat lawan Nabi sakali ja, 10 rahmat dapat. Bila bersalawat 10 kali, 100 rahmat inya dapat. Itu bagi orang-orang nang hanya muntungnya nang bersalawat, hatinya lalai lawan Nabi. An ini untungnya salawat nih. Amun sembahyang, laisa lil mar'i min salatihi illa ma aqal. Tidak ada dari sembahyang seseorang kecuali nang inya ingat, nang inya khusyuk, nang inya sadar bahwa inya hardan sembahyang nah. Maka kita ni kebanyakan waktu sembahyang tu, Allahu Akbar, hati hilang ke mana kah? Timbul nang salamnya lagi. Kita kada sadar kita haratan ruku, kita kada sadar kita haratan sujud. Hati kita lari ke mana-mana. Timbul tuntungnya sembahyang. Kadang-kadang di rakaat haja kada ingat kita. Padahal kita waktu kita ruku, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, maha suci Tuhanku yang maha agung. Kita sedang mengagungkan Tuhan. Tapi kita kada sadar. Kita kada sadar nitu. Ketika kita sujud, kita sedang merasakan hinanya diri kita di hadapan Tuhan yang Maha Tinggi. Subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku nang maha tinggi. Tapi nang kita rasaakan tetap ketinggian diri kita, ketinggian nafsu kita. Buktinya nang kita ingat napa? Hanya apa nang dipikirkan nafsu, nang dipikirkan diri. Allah Ta'ala kada ingat lagi. Padahal kita dalam sembahyang beberapa kali kita diingatkan, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Semestinya bila Allah bujur-bujur Maha Besar pada pandangan hati kita, pada syuhud hati kita, yang lain tu kecil. Artinya, ketika kita menghadap Allah yang Maha Besar, nang lain tu lenyap, kadada lagi, karena nang timbul hanya Allah nang Maha Besar itu. Karena biasanya yang besar itu menutupi yang kecil. Nang ganal tu manutupi nang halus. Di balik dinding nih, banyak urang. Tapi karena dindingnya ganal, dindingnya lebar, tatutup nang di balik dinding ini kada kelihatan lagi. Amun bujur-bujur kita meyakini, merasakan bahwa Allah Maha Besar, nang lain kita kada ingat lagi. Tapi nang kita ingat napa? Pahumaan, panurihan, haratan sujud nang diganang pahumaan. Tu sujud lawan Allah kah, sujud lawan pahumaan kah? Nih kita takuni hati nih. Urang tu bila sujud lawan Allah Ta'ala, biar di hadapannya patung, kada apa-apa. Urang misalnya diandak dimasukakan ke penjara, di penjara tu pas mahadap kiblat, andaki urang nang penjara, di penjara urang kafir, andaki urang patung, andaki urang salib. Sembahyang tetapi mahadap kiblat, tapi ketika hatinya niat sujud kepada Allah, biar patung di hadapannya, biar salib, kada jadi masalah. Nya hati. Tapi amun hati kita saurang pang, nang rusaknya nih di saurang. Ketika hati nih, ketika kita sujud, nang diingat si hati dunia. Sujud lawan dunia kah, sujud Allah Ta'ala kah? Bapada sujud lawan Allah Ta'ala, katia hati lalai. Bapada sujud lawan Allah Ta'ala, katia Allah Ta'ala kadada diganang waktu sujud. Nang diganang dagangan, turihan. Jadi ibadah-ibadah nang kaya inikah nang bisa kita andalakan sakira surga? Ibadah-ibadah nang semacam inikah nang kita harapakan mambawa kita ke surga? Jauh. Kada kawa apa-apa nitu. Hanya saikung harapan kita nih, sakira kita salamat. Satu-satunya harapan kita sakira salamat di akhirat, ni satu-satunya nah. Mun kaya kita nih nah, kita kaya kita nih sudah, kita tahu saurang. Sembahyang kita kada kawa diharap. Ibadah-ibadah nang lain kada kawa diharap jua. Ni bukan bicara nang ikhlas kada dahulu. Ketika kita sembahyang haja kita sudah merasakan jauhnya sembahyang kita dari kesempurnaan. Apalagi nang bicara ikhlas kah kada kah? Jadi kaya kita nih kada kawa maharap dengan ibadah nang kita gawi ni cagaran ka surga. Ibadah nang kita gawi ni cuma sekedar menggugurkan kewajiban, itu haja. Adapun jalan keselamatan kita, satu-satunya jalan keselamatan kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu satu-satunya bagi kita nih. Lain pada jalan nang itu kita nih sudah. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. Itu orang-orang wali haja nang kaya itu. Imam Al-Busiri yang selalu bermimpi badapat Rasulullah setiap malam. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به. Wahai sepaling mulia makhluk, ما لي, kadada bagi ulun. ما لي, kadada bagi ulun, من ألوذ به, seseorang yang bisa ulun sandari, di mana ulun berlindung dengan orang itu selain pian. سواك, kadada selain pian. Pabila nitu? عند حلول الحادث العميم, ketika bertempat perkara yang baru yang mengumumi seluruh makhluk, yaitu ketika huru-hara hari kiamat. Huru-hara kiamat, kadada lagi nang diharap, kadada lagi nang disandari lain pada pian, ya Rasulullah. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللمم. Wahai nafsuku, لا تقنطي, jangan ikam putus asa, من زلة عظمت, dari kesalahan yang begitu besar. إن الكبائر في الغفران كاللمم, karena sesungguhnya dosa besar itu banding dengan keampunan Tuhan, banding dengan kasih sayang Tuhan, كاللمم, seperti dosa kecil haja. Kada apa-apanya. Kalau dibanding lawan kasih sayang Tuhan, siapa sebabnya keampunan tu datang ke kita? Bila handak dapat keampunan Tuhan, bila handak dapat kasih sayang Tuhan, dekati. Dekati orang yang menjadi sebab datangnya ampunan dan kasih sayang tu kepada kita. Siapa orangnya? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rasulullah aja. Bila Rasulullah tu datang, dusa nang kaya apa haja kada cagaran membahayakan kita lagi. Karena Rasulullah tu hakikat rahmat Tuhan. Rasulullah tu adalah hakikat kasih sayang Tuhan. Bila urang tuh disayangi Tuhan, nang kaya apa haja kasalahan diampuni. Pian tu anak kaya apa haja babuat salah, tapi pian sayang lawan anak, tatap pian ampuni, tatap pian sayangi. Kesalahan tu kada ada, tatutup dengan kasih sayang. Ini Rasulullah nih, Rasulullah kaya ini. Mahandaki kita lawan umat tu. Sakira beparak lawan sidin, sakira bedekat lawan sidin. Karena itu bulan Maulid ni bulan nang ditunggu-tunggu oleh makhluk Allah. Bulan nang kita narai kada malihat alam semesta ni berubah ketika datang bulan Rabiul Awal ni. Kita kada menyadari. Fatrabu ya ahlal mathani fahazaru yumni gharrat wastadhi'u binurin. Ya kalo? Fatrabu ya ahlal mathani, bergembiralah wahai orang-orang punya puji-pujian. Silahkan memuji Rasulullah. Fansub ila dzatihi ma syi'ta min syarafin wansub ila qadrihi ma syi'ta min azami. Nisbahkan kepada Nabi dari apa haja puji-pujian. Nisbahkan kepada Nabi dari apa haja kemuliaan. Dan yakinilah, seberapapun kita memuji Nabi, tetap pujian kita itu kada sebanding dengan kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi. Seluruh makhluk ni memuji Nabi dengan sehabis-habis puji. Seujung kukunya, seujung kukunya kada sampai dari kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi. Lau nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Seandainya sama mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi dengan kebesaran Nabi di sisi Allah. Seandainya nih mukjizat nih menunjukakan dengan sebenarnya kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi, ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami, akan menghidupkan nama Nabi ketika dipanggil tulang-tulang yang sudah hancur. Tulang nih hancur sudah, sebut nama Nabi, hidup pulang. Dengan sekedar menyebut nama Nabi. Seandainya, seandainya mukjizat itu sesuai dengan kemuliaan nang Allah berikan kepada baginda Nabi. Kemulia mukjizat Nabi itu cuma seujung kuku haja menunjukakan betapa mulianya Nabi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada apa-apanya. Ya, apa mukjizat Nabi nang harat-harat nitu? Membelah bulan, mengiau pohon, pohon dikiau Nabi. Ke sini jar Nabi. Nah, pohon becabut, bejalan pohon menuju Nabi lawan akar-akarnya, pada bebatis kada. Pohon haja dikiau Nabi menyahut, mendatangi lawan Nabi. Ja'at li da'watihil asyjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Ja'at li da'watihi, datang karena panggilan Nabi. Asyjaru, pohon-pohon, sajidatan, tunduk. Tamshi, Ala saqin bila qadami. Berjalan pohon itu atas batangnya. Bila qadami, padahal kadada batisnya. Tapi mukjizat nang begitu hebat itu sedikit pun saujung kukunya kada menunjukkan dengan sebenarnya betapa kemuliaan Nabi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi Nabi nang kita harapkan, Nabi nang kita tuju, sakira kita selamat di akhirat, sakira kita selamat dari huru-hara kiamat, Nabi aja, Nabi aja. Baibadat, niatakan menyenangkan Nabi. Hadir ka majelis ta'lim, beniat, aku tulak ka majelis ta'lim untuk membahagiakan Nabi. An mahadirakan Nabi sudah tuh. Tulak menuntut ilmu untuk menggembirakan Nabi. Seorang bini-bini bakti lawan laki, niat menggembirakan Nabi. Karena Nabi gembira kalau ada umatnya dari kalangan perempuan bakti lawan lakinya. Seorang anak bakti lawan kuitan, niat menggembirakan Nabi. Karena Nabi itu napa nang digawi umat selalu melihat, selalu mengetahui. Jadi bila nang digawi umat sesuai lawan syariat sidin, sidin gembira. Tapi bila kada sesuai dengan syariat sidin, sidin akan sedih. Nah, tinggal kita aja meniatakannya. Nang kita beniat kah kada kan Nabi tahu lawan gawian kita nih. Nah, namun bedanya bila kita maniatakan ketika beribadat itu menggembirakan Nabi, pahalanya tuh kadada ukurannya lagi. Kita pian baamal, amal pahalanya sekian, sekian, sekian ya. Pahalanya misalnya tulak ke majelis ilmu, pahalanya lebih besar daripada sembahyang 1000 rakaat sunat. Tapi pian niatakan bila tulak ke majelis ilmu ini membahagiakan, menggembirakan baginda Nabi. Pahalanya itu kada itu lagi. Pahalanya itu kada itu lagi, membengkak, membesar sehingga kada tahunya kecuali Allah Ta'ala aja lagi berapa banyaknya pahalanya. Sembahyang berjamaah 27 derajat ja. Itu bila nang biasa. Tapi bila berniat untuk menggembirakan Nabi dan menghidupkan sunnah baginda Nabi, pahalanya akan membesar, membengkak di kita. Dan kada nang tahunya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mencari ridha Nabi ini adalah gawian Allah. Gawian Allah. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Allah akan memberikan kepada engkau, wahai Muhammad, apapun. Fatardha, sehingga engkau ridha, sehingga engkau bahagia, sehingga engkau gembira. Maka ketika kita beribadat, niat untuk menggembirakan Nabi, kita ini ngarannya berakhlak dengan akhlak Allah. Maniru gawian Allah. Gawian Allah adalah nilainya lagi. Allah berbuat dengan keagungannya dan ketinggiannya dan kebesarannya. Kita maniru itu kada ada lagi nilainya. Kada ada lagi. Kada ada lagi nilai ukuran pahala tuh. Nah, karena itu sudah Nabi aja sudah kita nih. Pian sadih, pusang, hayalakan Nabi, bayangakan Nabi. Kegembiraan pasti datang menghampiri. Inya nang pusang tu bila ingat lawan dunia. Nang mamusangakan pasti dunia. Nang mamusangakan pasti urusan dunia. Tapi kalau ingat Nabi, hakikatnya ingat Allah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Dengan zikrullah hati akan tenang. Zikrullah itu apa? Zikrullah itu bisa maknanya zikir mengingat Allah, tapi bisa jua ala bidzikrillah, ay ala bi Muhammadin tatmainnul qulub. Ketahuilah, dengan Muhammad hati akan tenang. Waninya aja menafsirakan bidzikrillah dengan Muhammad. Buka Dalailil Khairat, ada ngaran Nabi Sayyiduna Zikrullah sallallahu alaihi wasallam. Kitab Dalail Khairat, buka di antara ngaran Nabi nang 201 itu, ada ngaran Nabi itu Zikrullah. Buka aja nang baisi Dalail tuh. Mun kada baisi, kenapa nang dibuka? Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ay ala bi Muhammadin tatmainnul qulub. Ketahuilah, dengan sebab Muhammad hati akan tenang. Bila kita pusang, bila kita sadih, ingatkan Rasulullah. Ingatakan Rasulullah. Kayapa Nabi itu sayangnya lawan kita, kayapa Nabi itu perhatiannya lawan kita, kayapa Nabi itu menggenang kita, hati akan gembira. Karena itu amalan nang baik dibaca di hati ini, nang bagus banar di hati ini baik, rancak-rancak hati ini bersuara, "Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah." Wahai patuananku, wahai Rasulullah. Kita panggil nama Nabi kita. Kita seru Nabi kita dengan hati kita. Kita panggil Nabi kita dan suara hati kita. Dan yakinilah Nabi mendangar panggilan kita. Nabi mendengar panggilan hati kita. Dan pasti Nabi akan membalas panggilan kita. Pasti Nabi akan memperhatikan kepada kita. Cuma kita ni haja nang kurang ingat lawan sidin. Kita haja nang kurang mangganang lawan sidin. Kita haja nang banyak lalai lawan sidin. Coba amalakan hati ini nih. Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Wahai tuanku, wahai Rasulullah, wahai tuanku, wahai Rasulullah. Hati nyaman tuh, hati nyaman. Al-Fatihah.